Chikimo pu ke kado chinilo ke. Kedamtang alam. La ningkan 50 Karbi Youth Festival ha mang thek pen non an. Penang ningkan an center ning ningkan an. La Youth Festival kosonsi nangdoma, lapen Youth Festival kopipi akesung pensi non pini arni an nangkelema, labangso atomo. Ladak anut anut pen kechingki alam mo si ladak paklanglo. Lapen ke kedamtang ningkan 50 kabirti arjan. Ako ko arjan anta ladak duilo, lapen labangso abangke non labangso reception committee lapen Center for Karbi Studies hini cherapsi laso alo paklanglo, lapen ke labangso alo ketok hur cherap practice kan. La co-author lo, Girbani Deka. Lapen ke Dilip ke pini angdunde Dilip Kathar lo dolang. Lapen ke hala Ronjon Ingti, Ronjon lo dolang. Lasi, laso alo abangke keklang chenglo, Youth Festival aputhak lason non pini pini angbo klang thai la, chinidelo sa laso aphrang keklang klang. Lasi laso abang rat athengno paklanglo lapen ke jasemet ke ilitum council, Karbi Anglong Autonomous Council chepartirpi si labangso non la Sertalin aningkan abang ta la-an isi angdeng arjap aphan alangtum jakong orang chipinlo la choroilo. Lapen jasemet labangso alo athui paklang aphan abang ta alangtum nangcherapdun apot ke hai Doctor Tuliram Ronghang aphan choro si laso alam abang ke pajirlo.